Uli ni rupa ni rohanta, rohangku tu Ho. Dok ni Ho, na holong rohami, na bagas rohangki dasian. Husiphon ma i tu sude donganmi. Holong ni na hupilehon tu Ho. Hasian. Holong ni naung dilehon tu Ho. Mandokkon hasian. Holong ni naung dilehon tu Ho. Hape, molo dipadingkan pita on, dipijit, kekencangan. Mandokkon, holong ni hasian. Holong ni na ujang, holong ni na ujang. Percut, peta urut, percut. Ada berjudi kan, gitu. Mulai geleng memang. Wah? Mulai geleng memang. Wah, siapa tahu lo dapot sajari gini popot. Ikocok do lah. Olo. Kan? Mulai emang geleng memang. Olo, siap minum, ya. Cuman sebagai pertimbangan atau kan, adong kata Batak, pos ni roha do, pos ni roha do balga ni tondi, inna kan. Las aha pe bebene, molo nga pos roha i ubat-ubat do i. Makana santabi hata, dokkon molo laho hita tu parlilitan, ites, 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 inna be rasu inna. Ai molo ndang adong be ilmunta, tes on na harai, kosong do ho inna, tes on na hita. Na ibereng do tong, iba cincin na buti. Anggo ndang kosongan i, cincin na mirip songon i. Holan sati marende ma i pangkat. Iba balik ma i batuna i gabe tu toru. Cincin ni bayon arak. Ini batuna i. Habis on na i. Asa nang ite. Berarti guru mi guru tede ini. Bikin bodoh apa kan kembu imana. Ya kalau yang betul-betul dia gini lah ya kan. Asa masih tandaan kan. Tapi holan sabu tidak satu mi pangkat. Dia jual sangun satu. Ini putar imana. Jahat do hape on. Ama i Daud do na. Butuh cap jauh huputas do na. Kosong benain be hape. Tio Daud pe nga mau lulu kan? Mau luluan nang Tio Daud. Kali buta murung. Inilah bedanya pipo sama. Mari di mata. Belum mau baju rapi tidak ku. Tadi au niku. Sinarnya. Konser au. Foto i mana parende. Konser on, olo. Ala lagu pilihan. Tanggal 10 turun. Iya, kalah memang. Hutarik ko. Apa hutarik? Hutarik ko tanggal 10 turun kali. Sedih, sedih ini orang. Lagu horo bayo. Berani anu. Kali foto horo. Kina mana lagi? Teman-teman ini putas ma dia. Nga sokak di haruan ya. Ning martarak nama kan? Satu lagu lah, satu lagu. Satu lagu, satu lagu. Mana gitarnya? Mana gitar satu lagi? Ada pongkol na, sogoro mana? Mengerede. Ya udah sama lah itu. Kan gitar otongan. Dam. Tangan dia, dia itu rumuna. Palak, kalau Ai jero mesinna. Minas ni, na jugul di kida nakin. Eh? Au harus sama, so dia ada berjugul lima di kida nanik. Ginjang sama, ginjang sama main lah. Eh? Ai, buru pira, ba? Buti. Anggo na positif. Molo jugul di kida nanik lumayan dope. Boha ma dong kerap ujung matua jugul. Tidak kena ginjang para-para. Nang olo. Ia, kan nunggu situ ginjang lawari, tidak nang olo. Olo, iba ginjang butuh nih. Kalau bapak na udah main. Nah. Ah, coba, coba. Nok baru cerita we. Bapak lagu, Bang. Putih mas ani. Nah, nah, mana? Oper, oper. Itu, Pak, adong pembagian kuis tabungan 5 juta ini, sona satu ya, kon. Alai anggo di halu jangan tema. Bah, lero. Oh. Ada pembatas ya. On ma ni. On ma pertahanan ni gitar on. Beko sesuai tu imana ma tabaen. Tang, ai buat be, ai buat be, ai buat be. Anti pembatas. Tak pola. Kata teko ma sude ngani. Lagu aha ita? Nah, jadi, anju ma, anju ma, anju ma, anju. Oh, apa pertama itu? Saya dari on. Oh, berapa kenapa le? Mana Mang Bao? Mau pipis? Bentar ya, Mang Bao. Aku temani ya. Aku mangot coba. Masih hidup, Pak? Apa namanya itu? Itu, kirain udah meninggal. Ho do ito. 3 jam. Sebentar ya. Kirain masih hidup tadi. Hah? Kirain masih hidup. Masih hidup. Masih sama. Dia makan tangan ini. Malvinas, oh. Wah. Gabe itu dia. Mandokon hasian, holong minan dia musuh. Tergulung aja pita ini. Ape, molo dibandingkan pita on, dipijit, kekencangan. Mandokon holong mi hasian, holong mi ujang, holong mi ujang. Jadi huta nami do ba. Olo, iya hutam. Memang letu, perdamaian. Iya hutam ini. Siantar, Siantar, Siantar. Anak gadis di kalah. Karena bola bawa buahon. Hami ma na pertama na punya tep. Oke. Huta nami. Iya. Bang, untuk perdamaian. Merek Union. Bang. Gar. Molo malam on memang. On ma tu jolo di play. Alana malam on. Sada apartemen do abang mau atur abang. Enggak lah. Enggak. Enggak ya? Enggak, enggak. Jadi, iya dong, muse dong, dong. Tekoi. Amo jano molo tu so. Amo jano tu so. Bah, malam on memang di kona lakononta do paragami. Anu. Sono ma beda, alang bukan lamun nama. Bayar dulu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Oh, songon dia, songon. Di huta di mana? Songon dia, Kang, songon dia. Oi, tatangi, tatangi. Tatangi. Di huta di mana? Patorang ma. Oh, songon dia, songon dia. Patorang ma, jo. Di huta. Boleh tutup ini ada kan? Dia ho, ini tuh. Dia dong dohononku nang aku kan. Alana i tonga dalan. Nang mungkin dohononku i tonga dalan. So do status i tonga dalan, tonga dalan. Dilanggar ro. Dilanggar ro. Dia molo inna. Minum rokok sama dia. Ini lah paling bandel. Songon na muat, di mana? Di atas gerut. Bapak. Bapak ada roa. Buat kemesraan. Berarti buat di mana? Buat di pembiak. Aku laru dulu, aku kena tono. Maaf ya, tahu terus. Balik lagi, balik lagi. Amang panggoa pargonsi. Gabe, gabe, amang, gabe, amang. Seperti pepatah mengatakan, bila engkau tungkap, aku pun singgalap. Baen ma jo lagu Kerikil-kerikil Tajam. Dilanjutkan dengan Kejar Ladaku, Kau Tangkap. Akhiri dengan Marolopolop Tondingki. Amin. Selamat tamiang.